Geir H. Haarde segir að Samfylkingin hafi bugast í stjórnarsamstarfinu og tekið hafi verið fram fyrir hendur formanns hennar og stjórnarsamstarfinu í raun slitið á fundi flokksins í Þjóðleikhúskjallaranum í síðustu viku. Þá láti flokkurinn ótrúlega mikið ráðast af hatri á einum manni. Já, þetta talhólf hjá Ólafi Ragnari. Ég hef einhverjum öðrum hnöppum að hneppa, en ef þú ætlar að biðjast lausnar fyrir þig og ráðuneytið þitt, ýttu þá einn. Í öllum þessum erfiðleikum hefur það svo gerst að annar stjórnarflokkurinn, þar að segja Samfylkingin, sprakk á limminu, ef svo mætti segja. Bugaðist í erfiðleikunum og lét undan þeim þrýstingi sem að verið hefur meðal annars á götum borgarinnar. Var alltaf mótmæla að þessi ríkisstjórn skuli sitja en þá ekki heyra með þeim sömu eyrum almenningu að heyri hérna í landinu. Algjörlega óskiljanlegt. Reiðin að aukast hjá fólki? Alveg greinilega. Við erum öskrandi reið. Því miður, Samfylkingin hefur, og kannski einhverju fleiri, látið stjórnast þegar kemur að þessum stofnunum með ótrúlega miklum hætti af hatri á einum manni. Ef þú ætlar að skella skuldinni á samstarfsflokkinn í ríkisstjórn 1 af 3. Vefmiðillinn Eyjan greindi frá því í dag að Geir hefði nýverið beðið Davíð Oddsson að stíga úr stóli seðlabankastjóra en Davíð hefði hafnað því. Eyjan vitnar til ónafngreindra heimildarmanna innan Sjálfstæðisflokksins. Geir neitaði eindregið að tjá sig málið við fréttastofu í dag. Hann sendi hins vegar bréf í kveðjuskyni til Seðlabankans í dag þar sem hann þakkar bankastjórninni fyrir náið og ánægjulegt samstarf þann tíma sem hann hafi setið í ríkisstjórn. Ef þú vilt hreinsa til í Seðlabankanum 1 af 2. Ég vil á þessari stundu segja beint og milliliðalaust við ykkur kæru landsmenn að ég ber sem forsætisráðherra ábyrgð á stjórn landsins og þá ábyrgð axla ég hvort sem siglt lygnan sjó eða þungan. Og ef þú ætlar að játa á þig mistök og viðurkenna að þú berir ábyrgð á ástandinu í samfélaginu með einum eða öðrum hætti, þá var þetta greinilega ekki Geir Haarde. Guð blessi Ísland. Og að sjálfsögðu vantar okkur nýjan þjóðsöng. Ísland land þitt þar blankheitin ríkja, Bísland sem laglega hausinn á fór. Bísland eyjan sem Bretarnir svíkja, Bíslenska þjóðin nú syngur í kór. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy.